Io scendo qua sul rampino, dimmi quando ci facciamo i bariri, bravo Vabbè, facciamo scappare tutti C'è ancora 100 in volo Stanno qua 24 a questo volo Passi qua vicino, è proprio accanto a me E' qua dietro, qua giù Non armi, non armi, lo buscio, lo buscio Arrivo, da qua, bravo vai Lo porto Perfetto, bravissimo, pallo, pallo Vieni qua e ci facciamo i bariri E' gente, gente, gente Sì Vieni qua Forse è il compagno che andava più alla scheda, forse Sì, è il compagno, la stessa skin Allora sopra Qua è morto, qua è morto lui E lo so, eccolo, eccolo C'è il rampino, mannaggia la miseria E' dietro il bus, dietro il bus, forse, se non è scappato via Ok, è scappato via, immaginavo Andiamo verso destra, verso destra Verso di là Non attana Eh, appunto, verso destra, verso destra, quindi Non attana E' verso destra, quindi Sì Mi sparano in volo Mi stanno sparando in volo E' normale Passo? Questo non è un bot Ecco, vedi, è quello che ho visto prima È da solo Attento E' da mi spara Ecco, non solo, non solo Oh no, sono in due sono Sono in due, sono in due Destra, destra, attento Mi sono boxato, eh Oh, basta, questo Questo non è un muro Mi prende Sì, vabbè Arriba, arriva È bianchissimo È bianchissimo Ma io stai bianco e bianchissimo Eh, ma non Eh, sorry, ma non eravamo vicini Sì, sì, scappa No, scappa No, così No, tanto così Non mi calcolano Dai, orca trovi Ok, stai in set Sì, sì, sì Mi l'ho messo a posto qua, infatti Non so se mi conviene subito Usare un pino Forse no Sopra Dai, attaccati lì Attaccati lì Sul ferro, sul ferro Ok, stai in qua Sì, è un box Bravissimo No, mi sono andato Aspetta, no, no, no Ho sbagliato Eh, minchia Vedati Tutto pesce Bravo No, eh Eh, da sopra Vabbè Gente che vola Oh, gente che ha pushato quell'altro Mi sa Sinistra, sinistra 155 Stando fidando Laggiù Guarda lì Attento a destra Attento a destra Tu c'è una pushata qua 24 a quello là 23 a quello laggiù Con calma, con calma Vabbè, vabbè, vabbè Batta, batta, batta L'ha detto C'è un altro gente C'è un altro tipo Sì, sì, sì Lo so, lo so Attento, attento 22 È bianco, bianco, bianco Aspetta, gira, gira Eh, è sceso, è sceso, è sceso Niente, niente, niente Eh, ho sbagliato tutto Va bene Sono qua, eh Sono sparato sul post Vabbè, però Io sono Ho 100 di vita io Vieni qua sotto se riesci Ho 50 Sono morto Eh, rip, rip, rip Questa Una goddine No, devo scendere sotto Il secondo hike mi spaccava No, adesso me lo devo fare Così ricopro un po' di vita Sì, sì, sì Eh, tanto mi pushavano Perché sapevano che ero solo Anche questo qua Tantino è un solo No Eh, il problema è che non ho Eh, l'ho visto, l'ho visto Eh, bravo Non avevo il rampino Non avevo mazzo Non avevo nulla Aspetta, aspettiamo Eh, ci hanno visto Ci hanno visto 10, io ho tolto Vogliamo andare sopra di loro? Vogliamo provare? Dai, andiamo Ho 20 di match Sì, anch'io Anch'io non ne ho tanti Vieni, vieni, vieni Va Vieni, vieni Stanno qua sopra Preso il muro Raccato, morto uno Lì, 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 lì Bravissimo Bravissimo E arriva un medaglione Aspetta, aspetta, arriva un medaglione No, stanno sparando Ecco Sono in due 34, ho uno 110 a questo Aspetta, arrivo, arrivo, arrivo Aspetta, mi Ah, questo è bianchissimo La sirena Eh, mi hanno distrutto Scappa Codinci un passo No No, forse Forse era il compagno Quello col medaglione Può darsi restato qui Non ci credo È un altro team No, è un altro team Porco Codinci Non c'è Non c'è Non c'è All'interno Oh Eh, sali, sali, sali Non sali Bravo And the finish And the finish No Che palle Però Sant'oddio Questi non erano anche fortissimi Pusciamoli, pushamoli No, no, non pushare Non pushare Fuori sei No, pushamoli, pushamoli Arrivo, arrivo, arrivo Sto arrivando, sto arrivando Non è che Sono spariti Non ci sono Come non ci sono Ma Vabbè, ah, vabbè Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo Eccoli, stanno qua Stanno Ah no, sono i medaglioni Oh, cazzo Sto ferrando il medaglione Veni, veni sotto Veni sotto Veni sotto Arrivare Attento, attento Tiro, attento, attento Ho aperto Qua, qua, qua Eh, un demone Un demone Un demone Un demone Sì, la No, sono morto Sono morto per forza Eh, prendono tutto Eh, prendono tutto Non erano loro Sì, vabbè, vabbè Stiamo vicente anche davanti Non, non li calcolare Eh, ah, cecchino Non li calcolare, vieni, vieni, vieni Ah, gli ho cecchinato Ok, ok, box, di box No Dai Che mira Le hanno cecchinato Ah, la pistola è in bot No, le ha cecchinato un altro team L'ha cecchinato Eh no, non ho già la sera Sono già morto Eh, scappa Stanno bussciando Un due Dai, non è possibile Rebuttare Non è finito Che dovevo fare Che dovevo fare E no, ma non ti dovevo rebuttare È stato un errore Ma Stai rebuttando Rebuttano con il canto qua Guarda noi Usa, usa, usa Quello con il medaglione Stai con il canto Buon hit, buon hit Buon hit, buon hit, buon hit, buon hit Quello 3, 2, 1 Via È morto, è morto, è morto, è morto È morto, è morto, è morto Praticamente Con calma, con calma Con calma Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta 70 all'altro Venite, venite, venite Sto arrivando, sto arrivando Sono sopra, sono sopra C'ho like Allora, arriva Eccolo Vado uno Sono qua da te Sto sotto, all'altro Sto sotto Con calma Curati, curati Eccolo Buon hit È beattissimo 112, io ho fatto per appena Per guanno Eh, lo so, ma Scilla Morto Non mi vuole finire Grazie Gli stanno sparando Vogliamo andare adesso? Andiamo, andiamo Seguimi, seguimi Rampinati su Ahia Ok, siamo in safe qua 25 50 75 Acqua l'inferro Aspetta, aspetta Mi devo curare Appunto Scendi, scendi Vieni con me Scendi, scendi Sì, scendi Va bene, va bene Fa niente Fa niente Fa niente Eh, non so Non è un singolo Comunque Sì, sì Non so Eh, arriva Dove compagno Sì, ciao Eh, va bene Va bene Non era un singolo Comunque Vabbè, peccato Vieni qua da me Ti do la mitraglietta Vieni qua da me Ritorno indietro Tieni Era laggiù Ci sta mirando No, no, no Non piccare Non piccare Vida, vida, vida Aspetta, bravo Prendi il pompa Se ce l'aveva Penso di sì Sì, sì Dammi la mitraglietta Grazie C'è un passo, eh Sopra, sopra Sopra Ho coperto io Ho coperto io Sì, andiamo È qua sotto, è qua sotto È qua sotto Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Ok Arrivo Arrivo Sopra, vieni qua Bravo, guarda Perfetto Quello col medaglione è fuori safe È fuori safe col col medaglione Vai dietro Ti copro io, ti copro io, ti copro io È quello col medaglione, è quello col medaglione Curati Entra Eh, ha preso tutto Ha preso tutto Ha preso tutto Ha preso tutto Che pare la gente che prende tutto